Kä community dan kɔn ni tin la Nuɔri kiɛ society dan ti kɔn thin. Dee la rɔ to ci Cɛytan cɛ jɛ control. Gua̱n jiäkni cɛ jɛ control. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti tuɔɔk ti ci dee tuɔɔk. Duno ca lat wa ŋuan mi tuɔɔk kɛ rɛydun. Wa tëëkɛ ti jiäk ti lat kɛ rɔ̱diɛn rɛydun. Bi gua̱n jiäkni bɛ lɛ rɛydun, bɛ tin lätdɛ bä kɛ lat. Kɛ mi ci ŋuan rik, wa bi gua̱n jiäkni bɛ däk kä piny kiɛ bɛ nyuɔn. Jɛn mɔ ɣän kɔnɛ dee nɛ ko̱r dee nɛ tɛr kɛ Cɛytan kä ci kɔnɛ luäŋ. Nɛy ti ci luäŋ kɛ ti kɛl kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn naan kɛ jiäk tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri mi jiäk deri jɛ nyuak kɛ raan kiɛ dɔ̱ŋ deri mi ci rɔɔdɛ luɔt deri go̱r bi jɛ guɔ̱ɔ̱r. Jɛn bit raan kɛ jɛ. La jɛ lar kɛ ji̱ raan ito mi ciɛ lo̱k gak kɛ raan kiɛ mi ciɛ lo̱k ɔ bi nyieny kɛ ram ɛmɔ la jɛ jiök kɛ ji̱n dual dual kiɛ ji̱n biɛm dual. Dual gua̱a̱ni jɛn dual cɛ jiäk. Dual a lo̱kdu kɛ jiäk kɛ lo̱kdu kɛ ɣöö to bi mi jiäk bi lat. Dual ci mi jiäk dual gua̱a̱y. Wa ji̱ raan bi diɛɛr kɛ tëkdu. Kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ family kiɛ ti kɛ cieŋ. Bik diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ni mɛn ca lat ɣöö ca jɛ luäŋ kɛ ɣöö dee jɛ kual piny ɛn gua̱n jiäkni. La dee raan dee rɔɔdu gaŋ gua̱th raan kɛn Kuoth kɛn ɛ ji̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi mi jiäk bɛ tuɔɔk kä ji̱. La rɔɔdu a gaŋ. Kä jiäk tin kɔn tin nööŋ tin bee kiɛ tin nööŋ kɛ kɔn dee kɛ thaak juɔkɔ kɛ matdan kɛnɛ nhökdan ɛ nhök kɔn ɛ rɔɔdan. Mi ci kɔn tekɛ liŋ ci kɔn tekɛ mat dɔ̱ŋ ci kɔn dee lɛ tekɛ nɛy ti la jiɛn bikɛ wi̱n kɔ̱kiɛn kɛ bikɛ bi kɛn kɔ jek. Duŋni kɔn kulɛ struggle kɔn ko dee Kuoth dee rɛ kɔn mat gua̱th kɛl kɔn nɛy ti la Nuɛri kiɛ nɛy ti la naath. Duŋni mi thilɛ ram mi dee kɔn mat gua̱th kɛl mi dee ni lät gua̱th kɛl kɛ jɛ. Banɛ ti däk lani, bi ram ti guɔdan ti thin. Kɛ go̱r ko to bi family du bi jɛ kulɛ rɔm kɛ duɔpdan di rɔm kɛ jɛ. Ci thik Nuɛri ca mi kuit kuit. Ko ci tëk cɛ bɛc. Kä kui̱cɛ mɔ go̱o̱r jɛ dee mat dee ri thi̱n kä naath, ko dee Nuɛri dee kɛ kulɛ te kɛɛl. Wa mi tëk Nuɛri mi ti kɛ tëk mi gɔaa dee ri go̱r bä rat in bɛ tëk kɛ tëk mi gɔaa bä. Jiäk tëk mi bi mi jiäk bi lɛ nöŋ rɛydä gɔaa ni tëk mi dee nɛ kɔ̱kiɛn dee kɛ mat. Mɔ jɛn tëk dan in go̱r kɛ mɛn dee naath thi̱n. Ci ma wä kɔn dee ni cieŋ ala ciaŋ mi ril ril, mi thil ɣöö dee ri mi gɔaa dee ril lat. Guic ni ɣän mi cɛn ɛmɛ jek dee raan ni mi dee luäk kɛ jɛ kiɛ dee ram mi dee jɛ thaak jɔɔk ko jɛn daan ti thi̱n ala nyieny na. Dee kɔn cu lar ɣöö Nuɛri ti kɛ guäth ŋuan. Ca go̱r ɣöö kä Nuɛri ti te guäth ŋuan bak yik päl bak cɔl Nuɛr kɛl kɛn diaal ko mi ca wee ram ɛmɛ ëë raan cieŋ a la nyuuth ɣöö to ram bi wä lɛn yɛn kɛ kui̱diɛn. Kä moc kɛ na bä kɛ bo̱ŋ rɛc kɛ ta̱a̱ cieŋ mi naan di kɔn thi̱n. Kɛn tɔ̱ kɛ tin go̱r ɣöö dee nɛ kɛ lat rɛy pala kiɛ dee nɛ kɛ lat rɛy cieŋ ni kɔn. Di ram mi gɛr rɔɔdɛ kä ruaadɛ dee rɔɔdɛ gɛr ci kɛn mi ci rɔɔdɛ gɛr rat dee rɔɔdɛ gɛr dee rɔɔdɛ gɛr rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk understanding kiɛ ŋiɛthɛ danɔ ti kɛ kɔn. Ɛ la wee kuran ku ŋuar ku perceive kɛ jɛ. Ci kɛn cua bi kɛn i̱ diaal. Nɛ ram a jak wi̱c kɛ car mi tekɛ jɛ. Mi wal kɛn ker. Kiɛ kɛn guic ɔn mɛ mi jiäk. Bi rat in bɛ guic ni mɔ mi jiäk. Run bi lɛ wä ŋa̱c jɛ tekɛ run ni mi cɛ gulat kɛ gua̱th i̱ dan in mi jiäk. A tɔ̱tɔ̱ kɛ ti te rɛy cär kɔn rɛy ŋi̱n kɔn ti go̱r ɣöö dee raan derɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci dee wä nhiam rɛydiɛn. Mi ci tekɛ nɛy ti kua ji̱ advice kɛ ɣöö ji̱n ciaŋ jiäk ɛmɔ pɛlɛ. Ciaŋ jiäk ni ɣöö rat diɛn bɛ mi bec bɛ ji̱ kɛ kui̱dun. Ciaŋ ni jiäk ni ɣöö ji̱n bi duŋ rat diɛn bi kual. Ciaŋ ni jiäk ni ɣöö ji̱n bi rat diɛn bi wä näk. Ciaŋ ni jiäk ni ɣöö ji̱n bi rat diɛn mi dee gua̱a̱th mɔ dee rɛy jek mi cia maar bi woc bi no̱o̱ŋ ni dämuɔɔr bi la̱k gua̱a̱th mɔ ni mɔ kɛn cik ni jek go̱r rɔ dee päl rɛy Nuääri. Kɛ mɔ te ca kɛ päl thilɛ gua̱a̱th mi banɛ wä thi̱n banɛ thi̱n ni ɛn gua̱a̱dan di kɔn thi̱n ni. Jɛn ɛmɔ go̱r dee tim kɔn jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ cu moc kɛ kɛl. Cuŋ kun cuɔp pap wi̱i̱ wacä, ci kun cuŋ cuɔp pap wi̱i̱ wacä. Jiɛth maar kɛ 8 ci gek mal kui̱ kɛl wac, kiɛ ci maar kɛ 8 jiɛth ci gek mal kui̱ kɛl wac. Jiök mi lual mi nac cam mi lap thar yaŋ mi lual mi nac, ci jiök mi lual mi nac cɛ lap cam thar yaŋ mi lual mi nac. Bi lo̱ni kɛn bi cu wur kä.